abantu baminto ntagetemba tebya bangina nomule abasacha baikire myaka 45 mwezi ekera libagalire naburanyo litinyora nje kubatebiga nire chingaki ayo mugaka kigwekire myaka 45 genda nyagitari orole gento ge ku prostate omwana no yomoke nabwate prostate chiaye lakini nchiranza kuba active abana aba kibago ke myaka 45 prostate yako ba active nerego cause prostate cancer genda check yubusacha bwaho nyagitari abangi nawo nyabangi abasacha bene barora mote yagenda ikera prostate yako prostate cancer bakwanga kalero mulia abanga babangi abanga bangire abasacha mulema bakigenda nyagitari morole prostate level ya ino naliora egwa maliogo osote bwinkyo koli nalio tatwale prostate cancer naenda basacha oso wanje kwa ino geko nyarekana motegerere monyuete egendele ko kusabiki kansa sabiki kansa ne yabangina na sabiki kansa nyinge ekwambukulibwa esenge nchyo muntu musacha okonyora kurara nabakungu abandi batene makone bona naiko basa lakini tiamba tale kanje gabana yini muwanji abasacha twaro mukungu oyo mo kabo mwegenwa omochano abangina nabangina nabambaro bali abasanga ngaruko twaro musacho yomo bali mubwate babiri batatu nduri kuba umani lakini baegeni naende ntatente benga sabiki kansa nabeko nyara kuambukeri kwengenje yeka umuntu akora n'umuntu oyo onyoro buri ngeke ku pH engao orara noyo uburi pH engao umakwirira mukanya ebintu ebyo lazima tubirende gento kyo mweyo abangina one bibye ino ikereke mu kora go yabasacha gaki bangina bali batara bakulire ko gonki abana bali bakulire ko gonki abana gokubuka kwa bwato roberwa wengenje kwa roboseke gominko koleteki onye kirororo genda nyagitari tiwana ine mongno yomo tamanye to mongna na rusi alia Nyamira aigange keroka mungno ya mkulima kera kulima Robert Rukago Usiga Nyamira aiga keroka mungno ya kerorwabo liote likaba ngatuma ambulance igachikomuoya ikamuleta KTRH abanyagitari bari batenete kansa baganza kurwali Robert ekera rulironde erwawete gaki oso wanja kwaino onye tuliko won ekera bali bako wonkia omwana ngo koli exercise Robert kiro kendete kwaro check ande onye go konyora nako ngupi la yule mwa Tini kuana, atin kuane, muda den kuane.
abasaja batinga kinkwana abagina nkwane aya abagina banene nkwane abagina batebre na fungo sikabuna ba mamara kibigantera oso wanja kwao chinga kichinde kokonyora nako to kunyara kunya korokoli exercise kwarokoli exercise no ina basacha mubwato bombero bosini mwaba koli ento kiek exercise lakini bono kokonyora nako kuna ende mwanja ene no mugako na abana bakolera kugonga no ene na boko mwakole Mwatenga mwenzi